Salut tout le monde, aujourd'hui j'ai conçu un hélicoptère qui peut bouger et tourner en Lego. Donc je vais aller sur Lego Spike. Et là, c'est ta propre création, Ouais. ton propre programme Ouais, donc, aussi. c'est ma première fois que je m'en construis un vraiment compliqué moi-même. Et donc, une invention. Donc s'il vous plaît, likez cette vidéo parce que ça m'a pris 3 heures à construire ça et c'est pas une blague. Donc, ça ressemble à ça. Connect. Donc, on appuie sur Go. En premier, il commence à tourner. En coco comme le rouge, ça tourne par là. Coco comme la piste, ça tourne par là. Très impressionnant. Que tu aies réalisé ça, que tu aies eu cette idée-là. Ouais. Donc, c'est un hélicoptère qui se promène à droite et à gauche. Et avec la lumière, il va où il s'arrête. D'accord. Ouais. Ouais, donc c'est vraiment cool. Ça l'est, ça l'est. Et peux-tu nous montrer ton programme? Ouais. Et si maintenant vous voulez savoir une astuce, quand il est en pause, vous pouvez le commencer avec le bouton sur le hub, comme ça. D'accord. Donc, ça, je l'ai appris. Donc, ouais, c'est ça. J'ai pris ces... J'essaie de faire quelque chose avec ces pièces, mais j'ai pas réussi, ben, c'est pas grave, là. Ouais, ben, c'est ça. J'ai construit un hélicoptère. Qu'est-ce que tu voulais faire avec les petites pièces? Tu dis que Je voulais faire comme un stopper pour qu'il y ait un maximum, mais OK. ce serait pas cool. Donc, moi, j'essaie de les enlever pour les... Ouais, ben, c'est ça. C'est vraiment cool. Ouais. Ouais, ben, c'est ça. Je sais que ça peut être long, mais... Ben, comme présentation, non, mais on peut admirer ton travail. Je m'excuse. Je sais pas comment ça s'est arrivé, ben, je l'ai vu. Ouais, ben, c'est ça pour cette vidéo. J'espère que ça vous a plu. N'oubliez pas de liker, commenter et vous abonner. Je vais vous voir dans la prochaine vidéo. Bye!